Bubagra Durga Manikya thimani ulo bini bwsabatwi kwrwini bagwi Ramganga Manikya Bubagra masao asukha 1813 AD bisio phiaba Rajporibarni alka borokbo singhasono asukna bagwi Ramganga Manikyani against case khlaikha. Bini bumung wngkha Shambhu Thakur. Shambhu Thakur wngkha Ramchandra Thakurni bwsala. Ramchandra Thakur wngkha Bijoy Manikya III ni bwsala. Bubagra Durga Manikyani molo Shambhu Thakur no yobras khlainani kok rwjak tongo. Haifano Durga Manikya datino thwi thangmani bagwi bono yobras chongwi manlangniya. Aboni bagwi a case bo chenwi thangha. A case rok paimani ulo 1821 AD bisio kaisa kotorma panda khlaimani bisingtwi Ramganga Manikya Bubagra masao asukha. Bini o molo bufayung kusu Kashi Chandra no yobras chongkha. Tai bwsala Krishna Kishore no khe boro Thakur pod chongkha. Ayang Shambhu Thakur kurni keso chenwi thangmani ulo phan chengbai khlaiwi singhason seknani naikha. Bo sal kisa romwi kuki rok bai tongwikha. Bini chukili baino dolsa kuki rok halam rok bai akobai khlaiwi Ramganga Manikya bai Choba khlainani saklaikha. Shambhu Thakur abarokno twiwi Agartalao Joprobwi rwphaikha. A Jopro phaimano Ramganga Manikya kasoinaragwi mankha. Haifano 1824 ni simi 1826 AD bisijora Shambhu Thakurni twiidulmung bai halam tai kuki rok Bubagra Ramganga Manikya bai dupa-dupi Choba nanglaimangno tongkha. Aswkbaibo thagyakho Shambhu Thakur joto gramo tongnai projarokno twiwi British rokni against chukili rwo. Abo bai aroni huk khlaisanai lukurok British rokno khajna rok rwlailiya. Aboni bagwi British rok Shambhu Thakurni rangri rok seize khlai tonkha tai bono je romwi manano 5000 rang sokat rwnai hwnwi saklaikha. Haifano hajugo tongnai lukurok bono hamjangma bai bo jesa thaio phano tongwi mano. Aboni bagwi British rok bono romwi manya. Shambhu Thakur haino hai phan chengbai khlaiwi Ramganga Manikya bai Choba khlaifiro. Paithakni Chobao Choba Dhananjayni yago bo Chobao mesenjakha. 1824 AD bisio Burma bai British rok puila Choba nanglaikha. A Chobao Ramganga Manikya British rok no chubakha. Burmani Sipairok Tripura twi khlaiwi kasar tai Srihotowo thangwi manya wngna twi-khe bo Tripura hani North East ni ario Sipairok no mwrwgwi tonkha. Khoroksa British officer bini kokthumo Ramganga Manikya no borok suja raja hwnwi sikha. Bubagra Ramganga Manikya Persian kogrok saimano. Bo hani jaga sunarok bo rwngo. Sengbai Choba khlaithani solailaithani bo belaino kwrwng. Bubagra Ramganga Manikyani molo kaisa kotorma digi khurka. A digini bumung Ganga Sagar digi. A digini ganao tabuk kaisa railway station tongo. A station ni bumung Ganga Sagar station. A thairok tabuk Bangladesh ni Mugra kamio khobjago. Paithago 14 November 1826 AD bisio Bubagra Ramganga Manikya ayang masingo thangwi paikha. Tini ni bagwi aswk nungsinai jotono no hambai.